Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 2011 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды инвестицион программӕ уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Республикӕйы ӕртӕ районты администрацитӕ нысан ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Рӕстӕджы цыдимӕ рыст нӕ нымӕгдӕр кӕны. Дыууын аст азы сыххӕст Ереды ӕрцӕугӕ трагедийыл. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта 2019 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Ӕмбырды хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий, арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ подрядон организациты минӕвӕрттӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый тыххӕй президент ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бахатыд, цӕмӕй йын фехъусын кӕной алы объекты уавӕры фӕдыл дӕр. Реализация инвестпрограммы началась, фактически началась. На многих объектах уже идут работы. Я бы хотел получить информацию, какие объекты уже у нас реализуются. И самое главное, что у нас идет по срокам. По срокам окончательным, сделаны ли графики или нет. И по этому графику у нас есть на сегодняшний день отставание или нет. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард радзырдта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕмӕ хаст цы 36 объекты ӕрцыд, уыдонӕй дыууын ӕртӕйы ныридӕгӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц. 12 объекты куыстытӕм нӕма ӕрывнӕлдтой ӕмӕ иу объекты та вокзалгӕрон фӕзуаты сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад фӕцис. Министр ма радзырдта, зӕгъгӕ, 12 объектыл куыстытӕ сӕйраджыдӕр фӕстиат кӕнынц, проектон-сметон документацийыл кӕронмӕ кӕй нӕ бакуыстой, уый тыххӕй ӕмӕ мӕгуырау боныгъӕдты аххосагӕй. Ӕмбырды хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой Хуссар Ирыстоны районты электронон хызӕгты модернизацимӕ. Инвестицион программӕйы ацы пункты фӕдыл куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс Южная Осетия. Бибылты Анатолий цымыдис кодта электроэнергийы хызӕгтӕн цӕджындзтӕ сцӕттӕ кӕнын, арӕзтадон ӕрмӕджыты заводӕн йӕ бон у ӕви нӕ, уымӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади президентӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, электроэнергийы хызӕгтӕ раивынӕн цы 2000 цӕджындзы хъӕуы, уыдоны сцӕттӕ кӕнын заводӕн йӕ бон у. Бибылты Анатоли ӕрдомдта, цӕмӕй иуӕй-иу объектты фӕцырддӕр кӕной куыстыты темптӕ, афтӕ ма бацӕттӕ кӕной Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадтмӕ, кӕцыйы ауадзын фӕнд кӕнынц ацы аз апрелы мӕйы. 2010 азы инвестицион программӕмӕ хаст цы арӕзтӕдтӕ ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн, республикон гуырӕн хӕдзар, скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты арӕзтад, Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районон центрты уынгты ӕмӕ горӕты парчы хӕрзарӕзтад, афтӕ ма ӕндӕр социалон нысаниуӕгджын объекттӕ. Тедеты Роза Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. 100 азы дӕргъы ирон адӕм бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй. Нӕ историйы ис ахӕм трагикон бонтӕ, кӕцытӕн ферохгӕнӕн нӕй. Уыдонӕй сӕ иу у Ереды трагеди. 12 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕн ӕнӕбаризгӕ ӕрымысӕн нӕй. Абон президент Бибылты Анатоли хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ацы трагедийы амӕттӕгты рухс номыл, Згъуды РЦ иумиаг цырт ис, ууыл. Абоны стӕсӕмард адӕм мысынц Хуссар Ирыстоны ног историйы иу лӕгъатырдӕр ӕмӕ ӕвирхъаудӕр Ереды трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ацы уӕззау хабар ссис иуыл тӕригъӕддагдӕр цау ӕрмӕст Ирыстоны историйы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы дӕр. 1900 фыццӕгӕм азы стӕсӕмарды Цхинвалмӕ ӕввахс Ереды хъӕуы гуырдзиаг хотыхджын неформалтӕ ӕрурӕдтой Урал-маркъайы автомашинӕ, кӕцыйы бадтысты дыууын фондз ирон адӕймаджы. Дыкъахыг сырдтӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ауагътой, фӕлӕ 12 нӕлгоймаджы акодтой ӕбӕрӕг. программӕ ӕмӕ сӕ хъысмӕт бӕрӕг нӕ уыд бирӕ рӕстӕг. Ӕбӕрӕг адӕймаджы информацимӕ гӕсгӕ рабӕрӕг, сырдон ми кӕмӕн бакодтой, уыдон ныгӕд кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынат. Уыдонӕн фыдмитӕ фӕкӕныны фӕстӕ сӕ ныппӕрстой ададжы, бакалдтой сыл ӕртаг ӕмӕ сӕ удгасӕй басыгътой, стӕй сыл сыджыт басчъил кодтой. Уыцы ӕвирхъау цауӕй кӕд дыууын аст азы рацыд, уӕддӕр удгас хъӕдгомӕй баззад ӕрмӕст фӕмардуӕвджыты хиуӕтты ӕмӕ ӕввахс адӕмы зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр. Ӕнӕаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс ном ссарыны нысанӕн абон сӕ иумиаг уӕлмӕрдмӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ. Хӕсты быдыры ирон фӕсивӕд алыхатт ӕрцыдысты сӕриӕмвӕрс ӕмӕ зыдтой сӕ сӕрд сӕмӕн дӕттынч, сӕмӕ сӕмӕ бӕрцынч размӕ. Фӕлӕ сӕ фосы мыггаг хъуамӕ уой, цӕмӕй адӕмы рахизын кӕной, ницы аххосджын адӕмы, хуымӕтӕг адӕмы, ӕмӕ сын фыдмитӕ фӕкӕной, ӕмӕ сӕ афтӕ баныгӕной, цӕмӕй сӕ сомбон ома мачиуал ссара. Ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Сӕ фосы мыггагӕй хъуамӕ уай, цӕмӕй Зары адӕмы ныццагъдай стырӕй гыццылӕй, ӕмӕ стӕй хӕдзармӕ ныццӕуай ӕмӕ дӕ бинонтӕ суры ӕмӕ кӕрзын бахӕрай. Эреды трагеди адӕймагады истори ссис иу уӕззаудӕр ӕмӕ ӕгъатырдӕр цаутӕй сӕ иу. Трагедийы амӕттӕгтӕй сӕ иу Дыгъуызты Важа ӕфсымӕр Николай фыдохы митингы радзырдта уыцы ӕвирхъау цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куыд фыдудӕй мардтой, куыд сын фыдмитӕ кодтой ӕмӕ цы стыр хъизӕмӕрттӕ баййӕфтой ацы 12 адӕймаджы, сырдонмардӕй сӕ куы мардтой, уӕд. Дыууӕ азы ӕмӕ 7 мӕймӕ не ссардтам. Ӕмӕ сӕ куы ссардтам, уӕд 12 иумӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ фондз раны уыдысты фӕндзгай метртӕ дарддӕр кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ сӕ куы ссардтам, уӕд алы адӕймагӕн дӕр йӕ къӕхтӕ уыдысты телӕй бӕстытӕ, ӕмӕ алы ран дӕр уыдис бензины канистра. Ахӕм уӕззау митӕ цы фӕкодтой ацы зынгхуыст лӕппутӕн. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ ацы 12 ирон адӕймаджы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн нӕ къаддӕр кӕны сӕ зӕрдӕйы судзгӕ рыст. Рохы не сты сӕ рухс нӕмттӕ нӕ адӕмӕй дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, информаци рауагъта абон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ хицауады ӕрцыдысты кадрон ивындзинӕдтӕ. Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты администрацитӕ нысан ӕрцыдысты ног сӕргълӕуджытӕ. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Мамытаты Вахтанг. Фӕстаг азты уый куыста Ирагропромсервисы директорӕй, уыд парламенты фӕндзӕм ӕрсидты депутат. Мамытаты Вахтангӕн президент загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ. Я думаю, что вам охватывать надо обе части Цхинвальского района. Он у нас разделен городом Цхинвал. Я думаю, что у вас хватит и знаний, и опыта работы для того, чтобы вот эту работу наладить. Зонын кусын зоныс, зонын дахаст куыстмӕ, ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, дӕ бон шы уый нӕ, фӕлӕ ма дӕ бон шы нӕ, уый дӕр саразджын. Мамытаты Вахтанг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, архайдзӕн президенты ахӕм стыр ӕууӕнк ма фӕмӕнг кӕныныл. Президент ма абон йӕ къух бафыста ноджыдӕр иу барамындыл: Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Мамытаты Виталий. Уый 2008 азӕй 2010 азмӕ куыста республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. 2010 азӕй ныронг та уӕлвӕткон уавӕрты министрады Ленингоры районы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады. Ленингоры районы администрацийы ног снысангонд сӕргълӕууӕгимӕ ныхасгӕнгӕ президент загъта, зӕгъгӕ, бакӕнын хъӕуы стыр куыст, цӕмӕй рӕстӕгыл ӕххӕст ӕрцӕуой ног проекттӕ, кӕцыты нысан у районы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ дӕ ахастимӕ, дӕ куыстуарзондзинадимӕ дӕн дӕ бон суджын сӕмӕй рӕсинаддӕр у, цы сӕмӕй алчидӕр сараза ӕмӕ Ленингоры район размӕ Зоныс ӕй, Инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ ас дыууӕ уӕнг арӕзт ӕрцыдысты Ленингоры. Скъоладжы арӕзт ӕрцыдис, сывӕллӕтты детский садчы арӕзт ӕрцыдис, бирӕ проекттӕ, искӕцы проекттӕ мах хъӕуы аразын, Орчъосаны скъола арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ ма цы хъӕуы адӕмӕн, цӕмӕй йӕ зоной ӕмӕ сӕм хъусдард дӕр ис, цӕмӕй йӕ зоной, ме уыной ӕмӕ алчидӕр арӕзт цӕуы сӕ хӕрзиуӕгӕн. Ӕмӕ цы хъӕуы, дӕу сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, ныхас кӕнӕм, аныхас кӕнӕм, ӕмӕ нӕ бон цы ис саразын. Мамытаты Виталий президентӕн ныфс бавӕрдта, ӕппӕт дӕр кӕй сараздзӕн, цӕмӕй йӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕна ӕнтыстджынӕй. В лице меня, в лице команды администрации Оленегорского района вы можете быть уверены, что все поставленные задачи вами, правительством, будут исполнены, потому что не бывает остальных задач, которые не исполняются. Также будем основываться на честности, на порядочности и стопроцентная отдача во время выполнения поставленных задач. Кокойты Анжела, Остаты Зауыр, Усраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ног сӕргълӕууӕг ма нысан ӕрцыд Дзауы районы администрацийӕн дӕр. Уый абон базонгӕ кодтой йӕ дӕлбаруӕвӕг коллективы уӕнгтимӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Дзауы районы администрацийы коллективӕн базонгӕ кодта районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы. Пухаты Эрик бузныджы ныхӕстӕ загъта Магкоты Уырызмӕгӕн йӕ цӕсгомджын ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Первым долгом, прежде чем зачитаю указ, я бы хотел поблагодарить Урызмага Яковлевича за ту работу, которую он провел за все время работы, будучи главой Джавской администрации. В его период был достроен этот интернат великолепный, завершен строительство Дворца детского творчества. Он добился того, чтобы мы из бюджета выделили средства на строительство спортивного зала Джавской средней школы. Президент нашей республики издал указ о главе администрации Джавского района Республики Южная Осетия. Руководствуясь пунктом 9 статьи 50 Конституции Республики Южная Осетия, постановляю назначить Джиоева Андрея Валентиновича главой администрации Джавского района. Дзауы районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, архайдзӕн ахӕм стыр ӕууӕнк ма фӕмӕнг кӕныныл. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕн сӕ бон уыд, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ раттынӕн. Уыдоны хсӕн уыдысты районы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг ӕмӕ бынӕттон телеуынад рӕстмӕ ӕвдисын кӕд райдаудзӕн, уый. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. 16 марты фондз азы сӕххӕст Хъырым ӕмӕ Севастополы уагъд ӕрцӕуӕг адӕмон референдумыл. Уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бафыст ӕрцыд уынаффӕ Уӕрӕсейы скондмӕ дыууӕ ног субъекты, Республикӕ Хъырым ӕмӕ федералон нысаниуӕджы горӕт Севастополы ӕрбаиу кӕныны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы бон Республикӕ Хъырымы нысан кӕнынц куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Уый кадӕн президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта ацы республикӕйы сӕргълӕууӕг Алексей Аксеновӕн. 2015 азы ӕстдӕсӕм марты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты сӕйраг пункттӕ ӕмӕ статьятӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн дарддӕр ӕмкуысткӕнынады ахастытӕ, банысан кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. 4 азы размӕ бафысгӕ бадзырды нысаниуӕджы фӕдыл ныхас кӕнгӕйӕ. Договор о союзничестве и интеграции, подписанный 4 года назад, является, пожалуй, одним из самых важных документов, если не самым важным, который подписан в новейшей истории Южной Осетии между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Там отображены основополагающие пункты, пункты, которые, и пункты и статьи, которые определяют дальнейшее развитие Республики Южная Осетия и дальнейшее развитие отношений между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией. Практически на 90, можно сказать, 8-9% те пункты, которые там прописаны, они выполнены, остальные выполняются и будут выполнены обязательно. Хотел бы сказать, что еще 4 года назад наш президент, тогда будучи спикером парламента, принимал самое активное участие в том, чтобы этот документ был принят и подписан. Хочу сказать, что не все получилось так, как мы хотели, не все получилось так, как хотел Анатолий Ильич Бибилов, но сейчас, разумеется, у него гораздо больше полномочий, поэтому те пункты, которые тогда не попали в этот большой межгосударственный договор, я думаю, что они будут туда вписаны. Это тем более, что сам договор подразумевает возможности изменений и дополнений самого документа. Работа идет во всех направлениях. Вот недавно начал работать информационно-координационный центр МВД, о чем также было прописано. Отдельные подразделения вооруженных сил Южной Осетии вошли в состав российской армии, что также было прописано. Идет работа и по другим ведомствам, и по другим пунктам, которые также будут реализованы. Это очень важный документ, и юго-осетинской стороной он неукоснительно соблюдается, равно как и, разумеется, российской стороной. Что-то, чего-то мы еще ждем. Я думаю, что вот сейчас недавно сдвинуло с мертвой точки дело об упрощенном получении российского гражданства нашими соотечественниками, потому что вы знаете, что очень много у нас студентов выпускается и так далее, которые не имеют российского гражданства. Над этим тоже идет работа, над этим работает Министерство иностранных дел, над этим работает посольство Российской Федерации в Южной Осетии, над этим, разумеется, работает аппарат президента Российской Федерации, аппарат президента Южной Осетии и все остальные структуры, которые имеют к этому отношение. Так что вот это для нас очень важно, это надо понимать. И я думаю, что хорошие результаты не за горами. Договор коснулся абсолютно всех, включая в том числе и парламента. Договор межгосударственный, это само за себя говорит, поэтому он касается всего государства и любого гражданина нашего государства, любую практически структуру. Хотя, конечно же, у парламента по межпарламентским связям, по межпарламентской линии идет самое активное взаимодействие с Государственной Думой Российской Федерации. У нас свой фронт работы, и мы от него не отказываемся, мы от него не прячемся и работаем в меру сил. И также имеются огромные подвижки, имеются новые наработки, новые контакты, новые связи с парламентариями Российской Федерации. Есть сейчас экономические проекты, которые будут реализовываться, так что свой фронт работы мы тоже выполняем. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн сфидар сты хӕларадон ахастытӕ. Ӕнгом ӕмгуыст кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты, уыдон нымӕцы уӕлвӕткон уавӕрты хаххыл дӕр. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ делегаци ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Фембӕлды ныхас цыд иумӕйаг къамис саразыны фӕдыл, кӕцы йӕ хъус дардзӕн уӕлвӕткон уавӕр ма ӕруадзын ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныны фадыджы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нӕ дыууӕ республикӕты уӕлвӕткон министрадты хсӕн ӕхсӕнхицауадон бадзырд ӕххӕст кӕныны фарстытӕм. Баныхасгӕнджытӕ раразмӕ кодтой фӕндон ӕмгуыст кӕныны фӕдыл, уӕлдайдӕр та кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕныны хъуыддаджы. Мы должны сегодня создать комиссию совместную, которая, надеюсь, будет плодотворно работать. Наверное, поделимся своим мнением, чем мы можем друг другу, наверное, помочь, какую оказать помощь, друг другу какое-то содействие. Я понимаю, что, конечно, территория, которая нас разделяет, это довольно далеко, и оперативно мы, может, и не сможем помочь, но в любом случае я хочу, чтобы вы знали, что Южная Осетия и МЧС в особенности всегда готова прийти на помощь нашим друзьям из Донецкой Народной Республики. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегацийы сӕргълӕууӕг, зынгсивӕрзты ныхмӕ цӕстдарды фӕдыл сӕйраг паддзахадон инспектор Дмитрий Костямин раразмӕ кодта къорд хъуыдыйы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. 2010 азы 27 декабры ӕхсӕнхицауадон бадзырд бафыссыны размӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан йӕ коллегӕ Алексей Кострубицкиимӕ баныхас кодтой нӕ республикӕйы хицӕн бынӕтты тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны тыххӕй. Донецкы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уыдон цӕттӕ сты ахӕм куыст бакӕнынмӕ, фӕлӕ сӕ аппаратурӕ у хӕстон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм, ӕмӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы фарст, Уӕрӕсейы арӕныл ӕй куыд раласдзысты, уый тыххӕй. Военная аппаратура и будут трудности определенные через Россию это провозить, но я так понимаю, что Алексей Александрович готов уже заниматься, когда будет документ. И он хочет уже в мае, он говорит, Дмитрий Ильич, настраивайся на то, что в мае делегация поедет заниматься разминированием. Я буду заниматься это в МЧС России. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз фехъусын кодта, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны фӕдыл уӕрӕсейаг къорд Лидер нӕ республикӕйы цы куыст бакодтой, уый фӕдыл. Ацы аз та уӕрӕсейаг сапертӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты цыппӕрӕм хатт. Они хорошо у нас отработали, и крайний год, когда они к нам приезжают, значит, участок лесной массив, скажем так, там более 300 противопехотных мин стоит, и они будут работать в этом направлении. И вот хотелось бы дождаться окончания их работы, чтобы у нас было видение, что у нас еще осталось, какую территорию мы нам необходимо еще разработать. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыл дӕр. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн фадат ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уымӕй дӕр Донецкы ис ацы министрады академи ӕмӕ ардӕм квотамӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрвитӕн ис нӕ фӕсивӕды дӕр. У нас учебно-методический центр, который как раз входит в структуру нашего министерства, занимается подготовкой именно рабочих профессий по профилю нашего министерства, которые нам жизненно необходимы, скажем так. Это такие профессии, как сапер, разминирование, водитель для работы на автомобиле, на автоцистерне, водитель для работы на автолестнице, автоколенчатом подъемнике, командиры отделений. Есть курсы целевого назначения, газодымозащитная служба. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз йӕхи рады та фӕндон бахаста, цӕмӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ӕрцӕуой Хуссар Ирыстонмӕ. У нас поисково-спасательный отряд один из самых лучших на Северном Кавказе. Это признают россияне сами. У нас прекрасные горные спасатели. Но мы можем привести ваших ребят, и мы их здесь поводим по горам, покажем, научим. Ӕмгуысткӕнынады программӕйы фӕлгӕтты ма фадат ис зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныны рӕстӕджы ӕмархайд кӕнын ӕмӕ иумӕйаг ирвӕзынгӕнӕн ахуыртӕ ауадзынӕн. Фембӕлды фӕуды кусӕгон къорды къухдариуӕггӕнджытӕ сӕ къух бафыстой уӕлвӕткон уавӕртӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны къабазы иумӕйаг къамисы фыццаг рабадты суагъӕйыл. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады вазыгджын системӕ ӕнтыстджынӕй архайы ӕмӕ йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны йӕ кусджыты ӕууӕнкджын ахаст ӕмӕ профессионализмы фӕрцы. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты банысан кодтой базарад, цӕрджытӕн цардуагон лӕггӕдтӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджыты бон. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ 30-ӕй фылдӕрӕн сӕ бирӕ азты намысджын куысты тыххӕй горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан радта хицауадон хорзӕхтӕ. Уый президент Бибылты Анатолийы ӕмӕ йӕхи номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн сӕ ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон куысты тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знон ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ цардӕй ахицӕн Гӕбӕраты Нелли Дудары чызг. Зын вӕййы ивгъуыд афоны ахӕм гоймӕгты тыххӕй дзурын. Гӕбӕраты Нелли уыд позитивон ӕмӕ курдиатджын адӕймаг, йӕ бӕстӕйы патриот. Ӕгас Ирыстон ӕй базыдта йӕ ист нывты фӕстиуӕгӕн. Уымӕ уыдис дарддӕры хорз фӕндтӕ, фӕлӕ йын нал бантыст сӕ сӕххӕст кӕнын. Мӕлӕт разынд ӕгъатыр. Гӕбӕраты Неллийы цардвӕндаджы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Йӕ цардӕй ӕнӕрӕстӕджы ахицӕн диссаджы хорз, зӕрдӕхӕлар адӕймаг, курдиатджын хъомылгӕнӕг ӕмӕ фотограф Гӕбӕраты Дудары чызг Нелли. Нӕ республикӕйы нысаниуӕгджын цаутӕй иу дӕр нӕ уыд, Нелли хайад кӕм нӕ райста. Уый йӕ нывисӕны фӕрцы не мбӕстӕгты зонгӕ кодта бирӕ ахсджиаг цаутӕ, хабӕрттӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтимӕ. Нелли Дудары чызгы кадрты ӕвдыст ӕрцыд нӕ республикӕйы историйы фӕстаг 10 азы. Фотонывтӕ уый исын райдыдта 2010 азы хӕсты цауты фӕстӕ. Пырх Цхинвал, Фыдыбӕстӕ хъӕбатыр хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ удыхъӕдӕй фидар цӕрджытӕ систы йӕ фыццаг куыстыты хъайтартӕ. 10 азы уый систа 5000 нывӕй фылдӕр. Нелли арӕх уыд интернет-блогер ӕмӕ шоумен Карсанты Гурамы уазӕг. Уӕлдайдӕр та йӕ блог «Прогулки по Осетии Алании». Уыдон базонгӕ сты 6 азы размӕ ӕмӕ тынг схӕлар сты. Куыд уод афтӕ дын зонд дӕр басамыдтаид, куыд ӕмбал, афтӕ дӕ фарсмӕ дӕр балӕудаид. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр дын сӕрдыгӕй зонд басамыдтаид. Ӕмӕ уыди, куыд ӕй зӕгъын бонӕн, тынг деликатно. Ӕнӕхъӕрӕй, мидбылхудгӕ. Ӕз-иу куы ссыдтӕн искуыдӕм мӕ видеоӕрмӕджытӕ исынмӕ, мӕ видеоблогӕн, уӕд-иу гӕнӕн уӕвгӕ алхатт дӕр Нелли Дударовнӕ мемӕ ракодтон. Ӕмӕ-иу кӕд ӕз иу хуызон уыдтӕн, уӕд-иу ӕндӕр хуызон уыдтӕн. Ӕмӕ-иу уый фӕрсы мӕ видеотӕ ноджы хуыздӕр рацыдысты. Гӕбӕраты Нелли зыдта не хсӕнады фылдӕр хай. Йӕхиуӕттӕ ма йе ввахс адӕмӕй дарддӕр. Уый хорз зыдтой аивӕдты лицейы, кӕимӕ куыста, уыдон дӕр. Ам, Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы, Нелли фӕкуыста 27 азы. Йӕ царды девиз уыд «Ахс уысм», ӕмӕ уый ссис йӕ куысты девиз дӕр. Лӕггӕзӕхтӕн дӕр ракалынӕй тарсти, фӕлӕ Нелли Дударовнайӕн йӕ сӕрд афтӕ сыбырыджи, афтӕ виппадгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ ныууадзин. Фехъал нӕ уыдыстӕм. Тынг бирӕ скусӕм Нелли Дударовнаимӕ. Мӕнӕн мӕ мыггагӕй дӕр уыди, мӕ хо уыди, мӕ Уӕлдай хъарм зӕрдӕ дӕр уый тыххӕй дардтой, фӕлӕ Дударовна ахӕм адӕймаг уыди, мӕ ӕрмӕстдӕр ссыдис хъӕлӕсӕгдзинад. Йемӕ аныхас кӕнынӕй дӕ зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр уыдаид. Йемӕ фембӕлдӕй лӕджы зӕрдӕ иууыл кодта хъӕлӕсӕг. Абон нӕ уырнгӕ дӕр нӕ кӕнын, не хсӕн Нелли Дударовна нал и, уый. Лицейы къӕсӕрӕй ӕрбахизгӕ, уымӕн йӕ иу фердӕхт дӕр бынтон ӕндӕр уыди. Сывӕллӕттӕ ахӕм организаторский способносттӕ уыди, ӕмӕ-иу сывӕллӕтты афтӕ виппад кӕнӕ тымбыл кодта, ӕмӕ сын-иу ахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ сарӕзта, ӕмӕ цы зӕгъӕн дӕр нӕ уыди. С воспитанием подрастающего поколения не жалея ни сил, ни умений, ни любви, ни понимания. Она любила детей. Она прекрасная мать. Воспитала великолепную дочь Нину. Она отличная бабушка. И она достойнейшая сестра своему брату. Она прекрасный друг. Нелли Дударовна, она при кажущейся публичности была абсолютно не публичным человеком. Она не любила пиара, она не любила, когда на нее обращали какое-то пристальное внимание. Она всегда хотела быть в тени. Она всегда хотела показать других, сказать о них доброе слово. Нелли Дудары чызгы тынг уарзтой куыд йӕ коллегӕтӕ, афтӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уый сын зӕрдиагӕй амыдта йӕ зонындзинӕдтӕ, дзырдта сын йӕ хъуыдытӕ, афтӕмӕй алы урокыл дӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвар кодта хорз зӕрдӕйы равг. Первый классы нын амыдта хлопоктӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди урок. Тынг интересно мын уыди мӕ дзӕбӕх байхъуыстон. Подготовкамӕ ӕз кӕсыдтӕн один Нелли Дударов. Подготовкамӕ мӕ первый классмӕ кӕсыдыстӕм. Один Нелли Дударовна амыдта музыка. Фыццаг нын хлопоктӕ куыд хъуыди ритм ритммӕ гӕсгӕ цӕмӕй дӕхи ритм зарӕм ӕмӕ стӕй та нын зарӕгтӕ кодтам. Мӕ асы второй мӕ первый классты та иу нын фотографиятӕ арӕзта нӕ классы цы фотографиятӕ мӕ уыди дзӕбӕх ахуыргӕнӕг. Нелли иуран ӕрбадт нӕ зыдта ӕмӕ йӕм дарддӕры царды уыд бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ йын сӕ сыххӕст кӕнын нӕ бантыст. Неллийӕн йӕ рухс ном йӕ куыстытӕй сӕнусон кӕнын фӕнд кӕнынц йе мбӕлттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Нелли уыдис нӕ горӕтӕн йӕ сӕскъуым. Йӕ архивариус афтӕ йӕ схонӕм. Ӕмӕ йын кӕмдӕр йӕ ном ссарын хъӕуы уыцы хъуыддаджы, сӕмӕнджы кӕнӕд памятник уа кӕмдӕр. Стӕй куыд загътон, премия ӕрвылаз йӕ гуырӕн боны уа, цыдӕр боны саразын фотовыставка. Абоны бон иу дӕр фотографтӕ стӕм, кӕмӕдӕр нӕй телефон, истӕ фото сӕмӕй дзӕбӕх кадртӕ сисӕм, хорз кадртӕ сисӕм. Ӕмӕ ахӕм конкурс саразын йӕ номыл. Уый у вот такое пожелание, ахӕм арфӕнӕн и. Кӕд ӕвзонг нӕ уыд, уӕддӕр Нелли зивӕг нӕ зыдта, алы хатт дӕр уыд хъӕлдзӕг, позитивон ӕмӕ фердӕхтджын. Ныр та базонгӕ ут ӕнудӕсӕм марты боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн мит, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы 1 градус хъарм. Дзауы районы дӕр асӕст, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, уардзӕн мит, хӕццӕ къӕвда, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст, рауардзӕн мит. Бонӕй 7 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.